Nyuma yo kurahira Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yakiriye mugenzi we ndetse baranaganira, akaba ari Perezida wa Angola Joao Lourenço. Perezida Paul Kagame nyuma yo kurahira kuyobora u Rwanda mu myaka 5 iri imbere yakiriye anagirana ibiganiro n'abanyacyubahiro batandukanye mu bo umukuru w'igihugu yahuye nabo, nk'uko ibiro bye byabitangaje. Harimo Perezida William Samoei Ruto wa Kenya, baganiriye ku bufatanye bw'akarere no guteza imbere imibanire y'u Rwanda na Kenya. Perezida William Ruto mu butumwa yanditse ku rubuga rwe rwa X ku cyumweru yashimiye Perezida Paul Kagame warahiriye indi manda yo gukomeza guteza imbere igihugu cye. Bwana Ruto yagaragaje ko mu myaka 30 ishize Abanyarwanda bazutse bava mu ivu rya Jenoside yakorewe Abatutsi bagera ku iterambere rikomeye cyane, by'umwihariko mu nzego zirimo politike, demokarasi n'ubukungu. Usibye Perezida Ruto, abandi bakiriwe na Perezida Paul Kagame barimo Perezida wa Angola Joao Lourenço. Mu biganiro bagiranye, Perezida Kagame yamushimiye umuhate we wo guharanira amahoro arambye mu karere. Perezida Kagame kandi yabonanye na Perezida wa Gabon General Brice Oligui Nguema baganira ku buryo hatezwa imbere umubano w'ibihugu byombi. Abandi ni Perezida w'inzibacyuho muri Sudan Lieutenant General Abdel Fattah al-Burhan. Perezida Kagame kandi yabonanye na Minisitiri w'Intebe wa Senegal Ousmane Sonko witabiriye ibirori by'irahira ahagarariye Perezida Diomaye Faye. Wa gatandatu w'icyumweru gishize nibwo umukuru w'igihugu kandi yari yakiriye muri village Urugwiro anagirana ibiganiro na Perezida Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, uri mu bakuru b'ibihugu 22 bitabiriye umuhango w'irahira rye yabaye ku munsi w'ejo. Kinshasa, Bwana Kabuya yirukanwe ku buyobozi ku bunyamabanga bwa UDPS ikomeje kuvugwamo umwiryane. Mu gusoza inama idasanzwe yabaye kuri cyumweru tariki ya 11 Kanama i Kinshasa, ishyaka UDPS rya Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryafashe icyemezo cyo kuvana ku mirimo ye Augustin Kabuya wari umunyamabanga mukuru waryo. Bwana Augustin Kabuya Tshilumba yakuwe ku mirimo ye yo kuba umunyamabanga mukuru wa Union pour la démocratie et le progrès social UDPS Tshisekedi. Arakomeza kuba umunyamuryango wuzuye w'ishyaka kandi akora nta gushidikanya manda ye yo kuba umudepite w'igihugu. Ibi nibikubiye muri raporo y'inama. Ishyaka riri ku butegetsi riravuga ko iki cyemezo cyafashwe nyuma yo gusesengura raporo ya komisiyo y'abunzi igizwe n'abadepite b'igihugu ba UDPS na komisiyo ishinzwe imyitwarire ku kibazo kimaze iminsi cyarahungabanyije iri shyaka. Ni ikibazo hagati y'abarwanashyaka bifuzaga ko umunyamabanga mukuru Kabuye agenda n'abashakaga ko agumaho, nk'uko bitangazwa na Media Congo. Uku kutumvikana kwageze no mu rubyiruko rw'ishyaka UDPS rutabura no gukozanyaho rukoresheje intwaro gakondo. Uwitwa Deogratias Bizimu niwe rero washinzwe kuba umunyamabanga mukuru w'agateganyo wa UDPS mu mezi 6 ari imbere. Duce mu gihugu cya Tanzania, mbabwire ko polisi yaburijemo imyigaragambyo y'aba GNZ. Polisi yo muri Tanzania yatangaje ko yaburijemo imyigaragambyo y'urubyiruko rubarizwa mu ishyaka rya Chadema ritavuga rumwe n'ubutegetsi. N'urubyiruko rusaga ibihumbi 10 rubarizwa muri iri shyaka, aho rwari rwahuje gahunda yo guhurira mu mujyi wa Mbeya mu majyepfo y'iki gihugu kuri wa mbere tariki ya 12 Kanama 2024 ngo bigaragambye, ariko polisi iba yabimenye kare ibiburizamo. Polisi yamenye ko ngo bari gukora iyi myigaragambyo bitwaje ko barimo kwiziza umunsi mpuzamahanga w'urubyiruko uba kuri uyu wa mbere. Umukuru wa polisi ya Tanzania yavuze ko yari afite amakuru ko urubyiruko ruri bwitwazwe uwo munsi wabo hanyuma bagakora imyigaragambyo mu kajagari. Itangazo polisi ya Tanzania yasohoye yavuze ko imyigaragambyo yari yateguwe nk'iy'abakiri bato bazwi nka GNZ iherutse kuba mu gihugu cya Kenya. Iri tangazo rigira riti polisi yafashe icyemezo cyo guhagarika amahuriro yose cyangwa se imyigaragambyo irimo gutegurwa ku munsi wahariwe urubyiruko kuko ishobora guhungabanya amahoro. Ubuyobozi bw'ishyaka rya Chadema buhakana ko hari imyigaragambyo yateguwe, bavuga ko bababajwe no kuba hari abanyamuryango babo basubijwe inyuma ku ngufu, abandi bakanafatwa bagafungwa ubwo barimo berekeza Imbeya. Imyigaragambyo y'urubyiruko ruzwi nka GNZ yararikoroje cyane muri Kenya kuva muri Gicurasi umwaka. Aba bakiri bato ubwo biraye mu mihanda bamagana izamurwa ry'imisoro ku bicuruzwa bimwe, kugeza n'ubu rukaba rukigeretse hagati yabo na Perezida William Ruto bamusaba kwegura. Imyigaragambyo yaje gukomereza no muri Uganda, ariko inzego z'umutekano ziba maso ziburizamo, aho bamwe banatawe muri yombi rugikubita, bituma bagenzi babo bahindura ibitekerezo barabyihorera.
Twongere tunyure kandi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mabwire ko societe civile mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yishimiye inzira y'ibiganiro bya Rwanda yasubukuwe kuva ku itariki 30 Nyakanga iyobowe na Perezida Joao Lourenço igamije kugarura amahoro mu burasirazuba bw'iki gihugu. Icyakora uyu muryango ntiwishimiye gahunda yo gusenya FDLR Kinshasa yemeye mu nama z'impuguke z'ubutasi bwa Kongo n'u Rwanda ku itariki ya 7 na 8 Kanama 2024 muri Angola. Mu itangazo bahuriyemo imiryango itegamiye kuri leta ya Ituri, Kivu y'Amajyaruguru y'Amajyepfo bemeza ko guverinoma ya Kongo yaguye mu mutego ku kibazo cya FDLR. Bo bavuga ko ari urwitwazo rw'u Rwanda mu rwego rwo kwerekana ishingiro ry'ubushotoranyi bwarwo muri RDC. Igihe twishimiye kandi dushishikariza inzira y'ibiganiro tubifashijwemo na Perezida Angola, tubabajwe no kubona ko guverinoma yacu yemeye kugwa mu mutego yemera gahunda yo gusenya FDLR. Ikibazo cya FDLR n'urwitwazo rwa guverinoma y'u Rwanda ikaba yarabigize ubucuruzi bwo gusobanura ubushotoranyi bwarwo merekejwe no gusahura buri gihe umutungo kamere n'amabuye y'agaciro y'igihugu cyacu n'ibikubiye muri iryo tangazo. Nk'uko inkuru dukesha Actualité.cd ikomeza ibivuga ngo batinya ko iki gikorwa cyo gusenya FDLR gishobora gufata indi ntera ndetse no guhitana abantu benshi nko mu bihe byashize, aho ngo byateye impfu nyinshi ndetse n'ibibazo byinshi cyane byo gufata ku ngufu. Bati mu ntara zose zacu za Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo twabonye ibikorwa byinshi byo gukurikirana aba FDLR, haba ibyakozwe n'ingabo zacu ndetse no mu bikorwa byahurijwe hamwe by'ingabo z'u Rwanda na RDC, kandi abanyekongo nibo bishwe muri uwo muhigo hamwe n'abagore barenga 70,000 bafashwe ku ngufu ndetse n'abantu benshi cyane basiga ubuzima mu basivili. Byongeye kandi societe civile mu burasirazuba bwa RDC iranenga kurenga kwihagarikwa ry'imirwano muri Ituri kw'imitwe yitwaje intwaro ndetse no kutayikurikirana, igahamagarira Perezida wa Repubulika gufata ingamba zose zishoboka kugira ngo isuzume ingamba z'ububanyi n'amahanga no guhangana n'u Rwanda. Barahamagarira kandi guverinoma ya Kongo gusobanura neza iby'umubano w'ububanyi n'amahanga hagati ya RDC na Uganda, mu gihe Uganda ifite ingabo ziri gufatanya na FARDC muri Ituri na Kivu y'Amajyaruguru, mu gihe ishinjwa ku rundi ruhande gutera inkunga M23 AFC ni ukuvuga Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa. Akaba rero ari ihuriro ribarizwamo umutwe wa M23 maze igihe kitari gito uhanganye n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC. Akaba rero ari imirwano yubuye aho M23 ishinja ko Kongo yanze gushyira mu bikorwa amasezerano bagiranye, hanyuma rero Kongo igashinja u Rwanda ko ari rwo ruha ubufasha n'imyitozo ndetse n'ubundi bushobozi bwose umutwe wa M23. Nibirega ariko u Rwanda ruhakana, ahubwo u Rwanda rwo rugashinja Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwifatanya na FDLR yiganjemo abasize bagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse banakomeje gukongeza ingengabitekerezo ya Jenoside mu burasirazuba bw'iki gihugu.